Naidi ani ukulok bwswk kwkhwrang khe tongkha ka. Gothokliya khe video se shoot khlai maliya, dokha room nai kwrwi hwnkhe stand bo hamya wng bagwi. Khe tamo norokno ang wngkha photo. O naidi, obo wngkha ang tamo bo tamo dress kainwi tongkha, hwnkhe obo wngkha khe ani jatini rignai, hwnkhe rupini rignai, hwnkhe tei rupini risa wngkha, hwnkhe obono kuar khlai takha, hwnkhe haikhe no twi mankha belai risa chikon khlai liya ta, hwnkhe rignai hwnkha hwnkhe obo hai body o hwnkha khe pura kuphur ekdom, hwnkhe tola o hwnkhe kisa gana ro kwchak khlai khe, hwnkhe aboni saka drop o hwnkha hwnkhe obo bumul gwnang khlaio, hwnkhe o risa hwnkha hwnkhe kosom hwnkhe tei kwchak amtwi, hwnkhe oboni chini rupini rokni risa hwnkha hwnkhe ta, hwnkhe o chwng tabuk obono design khlai bo chwng tagwi kanwi mano, hwnkhe o rignai kuphur ni bo chwng oboni ri kutu khaina hwnkha hwnkhe kuphur kwchak amtwi khlaino tagwi mankha, hwnkhe ang je tabuk risa kanwi tong, risa twi tongmani aboni bo rignai kosom kwchak khai mano. Hello, jotono no ani sinimung rwnai, hwnkhe ang bo jagani, hwnkhe ang hwnkhe tei hello, jotono no khulumkha, hwnkhe ani mung hwnkhe Susmita Rupini, hwnkhe ang bo jagani, ang tabukno ang tini ani sinimung rwnai, hwnkhe ang hwnkhe ani para hwnkhe Teliamura o, hwnkhe PS Teliamura, hwnkhe post office Hodrai, hwnkhe ani kamini mung hwnkhe Kalikumar para, hwnkhe o Rupini para, hwnkhe ang porimani hwnkhe Tarsan Rupini SP school o porikha, agi o class 1 ni simi class 7 jora, hwnkhe class 8 ni simi class 12 jora hwnkhe ang Teliamura o porikha, hwnkhe ang pori hwnkhe ang college hwnkhe ang MBB college o Agartala o porikha, hwnkhe ang pori ang kaijakkha, hwnkhe kaijagwi hamjwk thangmani hwnkha hwnkhe Bhrigu Das o. Hwnkhe ang wngkha khoroksa middle class family ni sajwk hwnkha khe tei middle class family ni bo hamjwk wngwi kha hwnkhe tei bihik bo wngwi kha ang hwnkhe. Ang tabuk hwnkhe to ani para o hwnkhe ani onek bui comment khlaio hwnkhe nini bai nini para boro abo hai rok hinwi hwnkha khe ang norokno tini ani sinimung rwnani bagwi norokni bwskango nukjagwi phaikha video kisisa khlaimani, norokno sinimung rwnani hinwi hwnkha khe norok nugwino mankha na hwnkhe ani iko risa, obo wngkha chini rupini rokni, hwnkhe tei ongko rignai, rignai bo omo hai khe tago, hwnkhe rignai kuphur, hwnkhe oro kwchak, hwnkhe obo tamo hinai, chamathi di hinai tamo hinai ang saimaliya, tongphano chini rupini rokni traditional dress hwnkha khe omo hai, hwnkhe risa hwnkha khe omo hai. Hwnkhe chini rupini rokni rignai wngkha omo. Hwnkhe amswkno hwnkha khe norok ani video no bahai ma tong. Hwnkhe kisa like, comment, share khlai di hwnkha khe tei aro hamjakmung rwdi, norokni hamjakmung mano nango ang. Hwnkhe ani video amswk jorano, hambai jotono no. Ani video naimani bagwi belai belai no hambai. Ang norokni hamjakma nango, norokni support nango. Ano subscribe khaidi, like khaidi and share khlaidi.